Pozdrav svima! U ovom videu ću predstaviti vrste riba koje žive u Dunavu i njegovim pritokama, ali i nekoliko koje žive samo u Srbiji. Ja sam Nikola Vejin, a ovo je YouTube kanal koji ide uz zanimljiv sajt. Ova tema je opširna, u pitanju je preko 90 vrsta riba, pa će prikaz potrajati malo duže. Pored prikaza riba, spomenut ću i kolouste. Ukoliko primetite da sam nešto pogrešio ili da sam preskočio, napišite u komentarima. Pa da krenemo. Alburnus alburnus. Bleak. Ukelaj. El alburno. Uklija, keder. Za početak predstavljamo kedera. Mada je ova riba poznata i pod mnogim drugim imenima, kao što su kaugler, zelenika, šnajder. Hrani se planktonom, znači sitnijim životinjicama, telo je izduženo, srebrenkaste boje, može narasti do 20 cm. Scardinius ertroflumus. Rod. Brotfeder. Elgardi. Crvenperka. Crvenperka je prilično poznata riblja vrsta, mada u delu Dunava i njegovim pritokama kroz Srbiju ne može doseći veličinu kao u severnim delovima Europe. Telo je izduženo, sa tim da njegova visina iznosi više od 30% dužine ribe. Pri leđima je bronzane boje, bokovi su srebrenkasti, dok je stomak bele boje. Hrani se vodenim biljem i planktonom. Dešava se da je mešaju sa bodorkom. Scardinius graecus. Grčka crvenperka. Grčku crvenperku ću samo da spomenem, jer je njeno prisustvo zabeleženo u Srbiji pred kraj 20. veka, u jednom jezeru koje je prilično udaljeno od reke Dunav, ali se ipak prema svom položaju ubraja u Dunavski sliv. Rutilus rutilus. Common roach. Pletze. El rutilo. Bodorka. Ovo je vrsta ribe koja se dosta često meša sa crvenperkama kako zbog izgleda, tako i zbog veličine do koje može narasti. Boja leđa je zelenkasta, bokovi su srebrenkasti, dok je stomak bele boje. Boja tela i peraja se mogu neznatno razlikovati u zavisnosti od uzrasta i okruženja. Hrani se vodenim biljem i sitnim životinjicama, planktonom. U Srbiji se dobrim ulovom može smatrati bodorka veličine pola kilograma. Sad ide jedna kratka napomena. Postoji mogućnost da pogrešim u nekim podacima i informacijama. Ako primetite takvu grešku, molim vas da to napišete u komentarima ispod videa. Svi komentari su dobro došli. Rutilus pigus. Danubian roach. Frauennäffling. Plotica. Ova vrsta nastanjuje uglavnom pritoke reke Dunav, koje imaju malo brži tok. Leđa su je plavičasto zelena, bokovi su žućkasto srebrenkasti, dok je stomak bele boje. Plotica se hrani uglavnom planktonom, insektima i manjim vodenim organizmima. U vodama Dunava i pritokama živi jedna podvrsta koja ima latinski naziv Rutulus pigus virgo. Sad ja nisam ulazio u dalje izučavanje kakva je razlika između ove osnovne vrste i te podvrste. Rutilus basak. Dalmatian roach. Žutalj. Ova vrsta se kod nas u Srbiji naziva još i grunec. Može da naraste do visine od 30 cm i spada u riblje vrste koje žive samo u pritokama reke Dunav. Leđa su joj zelenkasto smeđa, bokovi srebrenkasti, dok je stomak beo. Hrani se različitim vrstama planktona, insektima i manjim vodenim organizmima. Erhodeus ericeus. Amur bitterling. Bitterling. El rodeo.
gaovica. Ova vrsta se zna i pod imenima pucavac, gavčica ili plavac. Može narasti do 10 cm dužine, leđa su sivo maslinasta sa plavičastim presijavanjem, bokovi srebrni i beo stomak. Mužjaci tokom perioda mresta mogu dobiti crvenkaste nijanse. Gaovica se hrani sitnim vodenim biljem, algama i larvama insekata. Meni je privukao pažnju podatak da ženka polaže manji broj jaja u unutrašnjost školjke. Neobobius gnotracelus. Racer goby. Nacktheitsgründe. Glavoč trkač. Počet ćemo sa nepopularnim stavom ribolovaca, a to je da je ovo samo jedna vrsta balavaca, što naravno nije tačno, pošto je u stvari glavoč, ali to neće promijeniti mišljenje sportskih ribolovaca. Glavoč trkač može da naraste do veličine od 15 cm, hrani se sitnim životinjicama planktonom. U delu Dunava koji protiče kroz Srbiju, ova riblja vrsta je zabeležena u Đerdapskoj klisuri. Neobobius fluviatilisu. Sand, monkey, goby. Flussgründe. Glavoč peskar. Još jedna iz ove nepopularne grupe. Telo mu je smeđe boje, na osnovu toga je dolazi ovaj naziv. Za mužjaka ove vrste se ponegde navodi da dobijaju malo tamniju boju u mrestu. Duž bočne linije se nalazi niz nepravilnih tamnijih smeđih mrlja. U toku Dunava kroz Srbiju mogu narasti do dužine od 10 cm. Micropterus selmanids. Largemouth bass. Forellenbarsch. Perca americana. Velikousti bas, pastrumski grgač. Bas je riba unesena u Europu iz Severne Amerike. Ova vrsta se hrani u prvoj fazi rasta sa planktonom, dok kasnije prelazi na sitnije ribe i druge vodene životinje. Mada mu u latinskom imenu stoji salmonid, ova vrsta ne spada u salmonidne ribe. Oblikom tela i bojom podsjeća na grgeča, bandara, pa se povremeno tako i naziva u nekim krajevima. Boja tela mu je zelena, na gornjoj polovini tamnije, dok je na donjoj polovini tela to svetlije zelena, sa mrljama tamnije zelene i prugama. Ove sve ribe koje ovdje nabrajam žive u Srbiji, u Dunavskom slivu, što znači da se mogu naći u samoj reci Dunav, ali i u nekoj od njenih pritoka. Zapravo postoje vrste riba koje žive samo u pritokama, ali zvanično ne i u reci Dunav. Međutim, svakih nekoliko godina se mogu čuti priče kako su neki primjerci tih vrsta uhvaćeni baš u samoj reci Dunav. Idemo dalje. Lepomis gibbosu. Pumpkin seed. Kürbiskernbarsch. La perca sol. Sunčica, sunčani karas. Ovo je jedna od ribljih vrsta koje su u Dunav stigle iz Severne Amerike. U startu je doneta kao ukrasna akvarijumska ribica. Ono što je izdvaja od velike veličine vrsta riba na ovim prostorima je što ima prilično visoko telo u odnosu na njegovu dužinu. A tu je i crna fleka na škržnom poklopcu. Pecaroši je ne vole, potiskuje domaće vrste i ne naraste do neke preterane veličine. Što se tiče prostora gdje se može naći, najčešće su to mirni vodotoci, bare i kanali. Neobobius melanostomus. Round goby. Schwarzmundgrunde. Glavoč okruglak. Ovaj glavoč se još naziva i samokruglak, zbog oblika glave najvjerovatnije. Ova riba se može kretati između morske i slane vode, a na reci Dunav u toku dela kroz Srbiju se može uglavnom naći u delu koji je nizvodno od Đerdapa. Kod nas, kao i sve ribe iz ove grupe, može narasti do nekih 10 cm,
Boja je svetlo smeđa sa tamnijim brljama, hrani se sitnim životinjicama. Proterorchinus marmoratus. Tube-nosed goby. Marmorierte Grunde. Glavoč cevonos ili mramorasti glavoč. Ova vrsta glavoča ima malo specifični izgled glave, a u nekim delovima zemlje ga nazivaju ružica, dok se može sresti i ime mramorasti glavoč, koje je nekako izvučeno iz latinskog naziva ove ribe. Boja tela je svetlo smeđa sa tamnijim smeđim šarama, može narasti do veličine od 10 cm, hrani se sitnim insektima u vodi i malim račićima. Što se tiče nekakvih dodatnih informacija o tome kako razlikovati mužjaka i ženku, navodi se da su mužjaci tamnije boje. Perablenius fulviatilissu. Freshwater blenny. Slatkovodna slingura. Ova vrsta ribe ne živi konkretno u pritokama koje su u sklopu Dunavskog sliva, već je u Srbiji zabeležena samo u rekama koje su u sklopu Jadranskog sliva. Međutim, kako se nalazi na teritoriji Srbije, postoji mogućnost da će se ipak zabeležiti u nekoj od pritoka Dunavskog sliva. U pitanju je riba koja naraste do dužine od 14 cm i smeđe je prošarane boje. Nastanjuje brže vodotokove i zadržava se na kamenitom dnu. Neobobius kessleri. Big head goby. Kessler Grunde. Glavoč, glavaš. Ovaj glavaš se nalazi u grupi riba koje ribolovci prosto nazivaju balavcima, kao i prethodnih nekoliko vrsta glavoča, ovdje opisanih. On ima smeđe telo sa tamnije smeđim šarama i može da naraste do 10 cm dužine na ovim našim prostorima. Hrani se sitnim vodenim insektima, malim rakovima i sitnim ribicama. Catas gobio. European bullhead. Groppe. El cavilar. Peš, evropski peš. Riba peš je delom karakteristična jer nema krljušti, osim nekoliko komada na grudnom delu stomaka, bar sam ja u literaturi našao takve podatke. Boja tela je smeđa sa tamnijim smeđim šarama, a može da naraste do 15 cm dužine. I što je interesantno, ženka ne polaže mnogo jaja, jer ih nakon tog perioda u naredne 4 nedelje čuvaju mužjaci. Gobio kessleri. Kessler's gudgeon. Kesslerova krkuša. Kako je naziv Kesslerova krkuša malo nezgodan za svakodnevno korišćenje, ova riba se na terenu često naziva i peskar. U reci Dunav se sreće uglavnom malo bliže Đerdapa, dok je dosta rasprostranjena na pritokama Dunava koje se nalaze u brdskim krajevima. Telo je delimično izduženo, boja gornjeg dela tela je zelenkasto smeđa, dok su bokovi i stomak srebrenkasti. Ova riba se hrani bliže dnu, pri čemu joj pomaže par brkova koje ima da lakše može pronaći sitne životinje. Gobio uranoscopus. Danubian gudgeon. Steingrässling. Tankorepa krkuša. Boja tela je smeđa i na gornjoj polovini tela se nalaze tamnije smeđe šare. Uz usta se nalaze brkovi koji služe da bi lakše nalazila hranu, a može da naraste do dužine od 15 cm. Tankorepa krkuša uglavnom živi u pritokama Dunava, gde je brži protok vode. Gobio. Gudgeon. Gründling. El gobio. Krkuša, obična krkuša. Ova riba je poznata i pod nazivom govedarka u nekim delovima Srbije. Inače, na ovim prostorima živi nekoliko vrsta krkuša, ali ova, da tako kažem, osnovna se naziva samo prosto krkuša ili obična krkuša. Telo je malo izduženo, boja na leđima je smeđe zelenkasta, dok su bokovi i stomak srebrenkasti. Uz gornju usnu ima 2 manja brka
koja nisu pretjerano dugački, a koristi ih da lakše pronađe sitnije životinjice kojima se hrani. Može da naraste u dužinu do 15 cm. Romanobobio vlatkovi. Danube whitefin gudgeon. Donau Weißflossengründling. Beloperajna krkuša. Za ovu vrstu se u literaturi navodi samo da je u pitanju podvrsta krkuše. Navodi se da može narasti do dužine 12 cm, boje svetlo smeđe sa tamnim šarama, hrani se sitnim životinjama. Sad da kažem nešto o izvorima informacija. Za osnovni spisak je poslužilo nekoliko promotivnih postera sa prikazom riba koje naseljavaju reku Dunav, ali sam koristio i par knjiga da napravim ovaj spisak koji verovatno nije konačan. Zato vas ovdje sve pozivam još jedanput da ostavite neki komentar, a ako vam je tema interesantna, možete i da se pretplatite na ovaj kanal. Arstichtsnobiris. Gray bighead. Großer Silberkarpfen. La carpa plateada. Sivi tolstolobik. Sivi tolstolobik se u nekim krajevima Srbije naziva bik ili buša. Ova riba je poreklom iz Kine, a pored sivog na ovim prostorima je prisutna i vrsta beli tolstolobik. Za ove vrste tolstolobika je karakteristična velika glava sa nisko postavljenim očima. Boja tela je tamnije srebrnkasta, a može narasti u dužinu do 1 metra i da bude težak 25 kg. Zadržava se u mirnijim delovima vodotoka i hrani se uglavnom fitoplanktonom. Selmotruta. Brown trout. Bachforelle. La trucha común. Pastremka. Pastremke su ribe koje uglavnom žive u pritokama Dunava koje imaju malo brži tok. Međutim, povremeno se mogu čuti priče da su krupniji primjerci ulovljeni u reci Dunav. Prema nekim novim sistematizacijama postoji veći broj vrsta i podvrsta. Ja ću ovdje spomenuti samo potočnu pastremku i jezersku pastremku. Potočna može da naraste do 50 cm, dok se za jezersku navodi da može biti dužine do 1 metra. Boja samih riba se može razlikovati u velikom broju nijansi, ali su leđa uvijek tamnije, smeđa ili zelenkasta, dok su bokovi i stomak u nekim svetlijim nijansama. Selmo marmoratus. Marble trout. Marmorierte Forelle. La trucha marmorata. Glavatica. Riba glavatica je jedna od vrsta pastremki i moram ovdje da napomenem da ne živi u vodama Dunavskog sliva, već Jadranskog sliva. Međutim, kako je u pitanju popularna vrsta u Srbiji, ipak sam je morao spomenuti. Može da naraste do dužine od 1 metra i da ima težinu od 20 kg. Parasalmogardneri. Rainbow trout. Regenbogenforelle. Trucha arcoiris. Kalifornijska pastremka, dužičasta pastremka. Kalifornijska pastremka je veoma poznata na ovim prostorima, pre svega jer je to riblja vrsta koja se dosta gaji u ribnjacima. To je vrsta ribe koja je doneta iz Severne Amerike na ovim prostorima i nastanjuje brže vodene tokove. Može da naraste do težine od 6 kg, ali to su retki trofejni primjerci. Kada je u pitanju boja ovih riba, karakteristično je da ima ružičastu šaru u vidu linije duž celog tela i posjeduje tamnije tačke po celom telu. Huo. Danubian salmon. Kuchen. Mladica. Mladica je iz roda pastremki i uglavnom naseljava brže vodene tokove, gdje se u prvoj fazi života hrani sitnim životinjama, a kad malo naraste i drugim sitnim ribama. Može da naraste prilično velika, pa se trofejnim primjercima smatraju oni preko 20 kg. Mada je uglavnom pod priličnim stepenom zaštite i ograničenja ribolova u svim zemljama da živi.
Mladica ima gornji deo tela smeđe zelenkaste boje, dok je donja polovina tela uglavnom srebrnkasta. Coregonus peled. Peled whitefish. Peletmarene. El corégono pelé. Ozimica. Riba ozimica je poznata i pod nazivom peled. U Srbiji se retko navodi kao vrsta, mada je uneta u određene vode radi komercijalnog uzgoja. Poreklom je sa severa Evrope, u pitanju je riba koja može narasti u severnim predelima i preko 12 kg. Kod nas se niko nije preterano hvalio ulovima te težine, tako da možemo da pretpostavimo da su u Srbiji ribe skromnije težine. Salverinus alpinus. Arctic char. Seesaibling. Jezerska zlatovčica. Jezerska zlatovčica je u Srbiji prisutna uglavnom u jezerima i veštačkim akumulacijama. Ova vrsta spada među pastrmke, pa joj je i boja tela u toj formi. Leđa su smeđe i zelenkaste boje, dok su bokovi i stomak srebrnkasti, sa nepravilno raspoređenim tamnim mrljama. U prvoj fazi života se hrani sitnim životinjama, a kad malo naraste prelazi na ishranu sa sitnim ribicama. Salverinus fontinalisu. Brook char. Bachsaibling. La trucha de manantial. Potočna zlatovčica. Potočna zlatovčica se u Srbiji nalazi slično kao jezerska zlatovčica, uglavnom u jezerima, mada se spominje da na Balkanu postoje populacije u nekim velikim rekama, na njenim bržim tokovima, to nije dovoljno izučeno. Razlog zašto se pristupa njenom uzgoju prvo u mrestilištima, a nakon toga u veštačkim akumulacijama je to što može da naraste dosta velika. Ponegde u literaturi se spominje i preko 9 kg, ali te podatke treba uzeti sa rezervom, jer nije baš iz proverenih izvora. Alburnoides bipunctatus. Schneider. Schneider. El alburno vinaculado. Dvoprsta uklija, liska, zelenak. Jedna je od nekoliko ribljih vrsta koje sportski ribolovci jednostavno nazivaju kederima. Nazivi su pod kojima je poznata dvoprsta uklija, liska kao i zelenak. Može da naraste do nekih 15 cm, ima relativno izduženo telo, boja na leđima je tamnije smeđa, bokovi i stomak su srebrnkasti. Ova riba ima niz tamnih tačaka po bokovima duž bočne linije. Hrani se sitnim insektima i životinjicama, a ono što je karakteristično za ovu vrstu jeste da se ne nalazi u reci Dunav, nego samo u njenim pritokama koje imaju brže vodene tokove. Abramis seipa. White-eye bream. Scheibpleinzen. Crnooka deverika. Kao i druge vrste deverika, i crnooka deverika ima više telo u odnosu na njegovu dužinu i ono je bočno spljošteno. Ovo je riba koja se uglavnom nalazi u sporo tekućim delovima vodenih tokova, u jatima koje čine jedinke slične veličine. Što se tiče ishrane, ova vrsta se uglavnom hrani sitnim životinjicama koje nalazi pri dnu. Abramis brama. Bream. Braxen. La brema. Deverika. Kada je u pitanju deverika, treba spomenuti situacija da su leđa tamnije smeđa, a bokovi srebrnkasti i stomak beo. Međutim, kako prolazi vreme i riba biva starija, ta tamnije smeđa boja se spušta prema bokovima, sa nekim zelenkastim nijansama, pa se nekom ko ne zna, može učiniti da su u pitanju dve različite vrste. Telo je bočno spljošteno i višlje je u odnosu na dužinu tela. Ona se kreće u jatima i hrani se sitnim životinjicama, koje pronalazi pri dnu. Ovdje ću opet napraviti jedan manji prekid i opet ću vas pozvati da se pretplatite na ovaj YouTube kanal, kao i da napišete neki komentar ispod videa na ovu temu.
Abramis balerus. Blue bream. Spitzpflanzen. Kesega. Još jedna od vrsta deverika u Dunavu, sa napomenom da ova vrsta nema značajnu, izduženu visinu tela u odnosu na njegovu dužinu, ali zato ima podrepno peraje, koja ima izgled i dužinu karakterističnu za deverike. Pored naziva kesiga, ponegde je nazivaju i špicer ili špic. Hrani se pri dnu i kreće se u jatima. Leđa su tamnije smeđa, bokovi i stomak su srebrnkasti. Ambra krameri. Mud minnow. Hundsfisch. El pez del fango europeo. Crnka, mrguda, crna umbra. Ova riba je posebno zaštićena radi očuvanja njene populacije. Poznata je pod nazivima crnka i mrguda, ali i kao umbra, što je zapravo deo njenog latinskog imena. Boja tela joj je smeđa i na površini tela ima tamnije pege. Hrani se insektima i sitnim životinjicama. Može da naraste do dužine od 13 cm. Izak slušas. Northern pike. Hecht. El lucio europeo. Štuka. Jedna veoma interesantna riba koja ima karakterističan izgled. Telo joj je prilično izduženo, glava ide blago u špicu. Boja tela joj je zelena s određenim šarama, žute boje ili neke boje zelenkastih nijansi. Usta su joj gusto pokrivena zubima koja se nalaze složeni u par redova, pa je delom zbog toga dobila naziv vodeni vuk. Hrani se sitnim ribama i sitnim životinjicama i najčešće plen napada i zasede. Huso. Beluga. Hausen. El esturión beluga. Morna. Morna spada u grupu riba koje se sada ređe sreću u Dunavu, na njegovom toku uzvodno od Đerdapa. Duž tela ima 5 nizova štitastih pločica, prednji deo glave je izdužen i usta se nalaze sa donje strane, a uz njih se nalaze brkovi. Boja tela je zelenkasto smeđa, hrane se sitnijom ribom i rakovima, koji su u skladu sa samom veličinom ribe. Može da naraste preko nekoliko stotina kilograma, a postoje navodi da su lovljeni primjerci težine preko 2 tone. Acipenser sturio. Sturgeon. Stor. El esturión común. Atlantska jesetra. Ova vrsta ribe liči na prethodno opisanu jer ima štitaste pločice duž tela. Glava je izdužena i usta se nalaze sa donje strane i uz njih se nalaze brkovi. Atlantska jesetra se takođe nalazi u donjem toku reke Dunav, koji je nizvod od Đerdapske klisure, mada povremeno poneki primerak prođe uz brodove uzvodno. Ona se hrani sitnim životinjama. Acipenser stellatus. Stellate sturgeon. Sternhausen. Pastruga. Kao i prethodne dve vrste riba, i pastruga je prisutna u delu Dunava do Đerdapske klisure, a uzvodno se nalazi izuzetno retko. Telo je izduženo, na glavi je prednji deo takođe izdužen dok se usta nalaze sa donje strane. Boja tela na leđima je tamnije siva, po bokovima siva, dok je stomak bele boje, a duž tela ima štitaste pločice. Hrani se uglavnom sitnijom ribom. Acipenser ruthenus. Sterlet. Sterlet. El esturión esterlete. Kečiga. Kada je u pitanju kečiga, mada liči na prethodno prikazane 3 riblje vrste, ipak je najčešće u reci Dunav, na toku kroz Srbiju. Telo je izduženo, glava takođe izdužena u špic, usta se nalaze sa donje strane i ima brekove uz njih. Duž tela se nalaze štitaste ploče, telo je sive boje, na leđima tamnije, dok su bokovi i stomak svetlije boje. Ponegde se može naći info da može da naraste do 15 kg, dok se u praksi kao krupan ulov smatraju oni
komadi od 4 kg težine. Ovdje ću sada napraviti jednu manju stanku, da napomenem da ne navodim ovdje podatke o tome koje su vrste u lovostaju, neke su u trajnom lovostaju, neke u privremenom, tokom resta, dok postoje i vrste koje se ne smiju vraćati u vodu kad se ulove. Također su prisutna ograničenja u veličinama kao i količine ribe koja se može poneti kući, međutim to se veoma često menja. I ako bi to sad ovdje navodio za svaku riblju vrstu, to ne bi bilo aktualno uskoro. Pa taj deo preskačem i predlažem da se informišete pre odlaska u ribolov. Acipenser nudiventris. Ship sturgeon. Glatdick. El esturión bastardo. Sim ili kratkonosa kečinga. Riba sim ima relativno kraće izduženu glavu, tako da se povremeno naziva kratkonosa kečinga. Kao i većina drugih riba iz porodice jesetri, i sim se u vodama Dunava može naći nizvodno od đerdapske brane. Boja tela im je siva, na leđima tamnije, dok na bokovima i stomaku svetlije siva. Ima 5 redova štitastih pločica duž tela. Acipenser geldenstaeti. Danubian sturgeon. Russische Stör. El esturión ruso. Dunavska jesetra, ruska jesetra. Još jedna riba iz porodice jesetri, poznata pod nazivom dunavska ili ruska jesetra. Telo je sivo-maslenaste boje na leđima, bokovi su sive boje, dok je stomak svetlo sivi. Posjeduje par nizova štitastih pločica duž tela, hrani se sitnim životinjama, u Srbiji se nalazi nizvodno od đerdapa, a uzvodno retko kada bude neki ulov. Aloza immaculata. Black sea shad. Schwarzefinte. Crnomorska haringa. Ova riblja vrsta migrira iz mora u reke radi mrešćenja, pa iz tog razloga dolazi ime crnomorska haringa. Telo joj je izduženo, kreće se u jatim. Bojama na leđima je crnkasta, dok su bokovi i stomak srebrenkaste boje. U delovima Dunava ispod đerdapa se smatra i komercijalno interesantnom ribom, dok se uzvodno samo povremeno pojavljuje kao ulov, ali to nije baš tako retko, kao kad su jesetre u pitanju, jer je ova riblja vrsta koja se kreće u jatima i ako uspije da prođe prevodnicu na đerdapu, to učini najčešće kompletno jatu riba. Aloza kespia. Danubian shad. Donaufente. Dunavska haringa. Ovo je još jedna riblja vrsta koja iz mora ulazi u reke tokom resta, a nakon toga se vraća u more. Telo joj je srebrenkasto, na leđima tamnije crno, dok je ceo stomak beo. Duž tela ima niz tamnih tačaka, što bi bila neka osobina na koju bismo najlakše mogli da je prepoznamo. Tmolus. Grayling. Esche. El tímalo común. Lipljan. Ova vrsta ima prepoznatljivo visoko leđno peraje i srebrenkasto belu boju sa tamnim flekama. To leđno peraje je kod mužjaka većih dimenzija, pa se ponegdje za lipljena koristi naziv barjaktar. Preferira hladnije, bistrije reke i jezera, hrani se insektima, larvama i malim ribama. Može da naraste do dužine od 50 cm, dok se oni teže od 3 kg mogu smatrati kapitalnim ulovom. Zbog toga što voli bistrije i brže vodotokove, ne nalazi se u reci Dunav, nego samo u nekim od njegovih pritoka. Engvila. Eel. Aal. La anguila europea. Jegulja, evropska jegulja.
Jedna od nekoliko vrsta riba koje imaju jedinstveni izgled i teško se mogu zameniti sa nekom od drugih vrsta u Dunavu. Jegulje imaju životni ciklus da dolaze iz mora, da žive u rekama, a potom se vraćaju u more, radi mrešćenja. Ova riba ima izduženo zmijoliko telo, boja se kreće od tamnije maslinasto-zelene do smeđe, sa tim da su leđa tamnija, dok je stomak svetlije nijanse. Živi uglavnom pri dnu, gdje se i hrani sa sitnim životinjama i ribicama. Najčešće je aktivna tokom noći. Petromzon marinas. Sea lamprey. Meerneunauge. La lamprea marina. Morska paklara. Kad su u pitanju paklare, moglo bi se reći da to i nisu ribe, u smislu pod kojim mi to podrazumijevamo. Zapravo je posebna grupa pod nazivom kolouste. Morska paklara se spominje povremeno da se nalazi u nekom od pritoka, dok neki drugi navode da je nema na teritoriji Srbije. Ja sam je ovdje samo spomenuo, tako da se neću dalje baviti njenim opisom. Lampetra planeri. Brook lamprey. Bachneunauge. La lamprea de arroyo. Potočna paklara, potočna zmijica. Za ovu vrstu se spominje da se može naći u gornjim tokovima reke i potocima. Ima izduženo telo, kao i sve paklare, sa okruglim ustima koje se nalaze na vrhu glave. Hrani se sitnim beskičmenjacima, a može narasti do dužine od 12 cm. Lamperta fluviatilisu. River lamprey. Flussneunauge. La lamprea de río. Rečna paklara. Kao i za prethodne dve vrste koje sam spomenuo, ni za rečnu paklaru ne postoje podaci. Da li je prisutna i koliko na teritoriji Srbije, u reci Dunav ili u njenim pritokama. Međutim, nije napisano ni da nije prisutna. Ova vrsta ima izduženo telo i može narasti do dužine od 40 cm. Eudontomzon mariei. Ukrainian lamprey. Ukrainische Neunauge. Ukrajinska paklara. Za razliku od prethodne tri vrste paklara, za ukrajinsku se navodi da je prisutna u reci Dunav i nekim njegovim pritokama. Smeđe je boje i može da naraste do 20 cm. Na vrhu glave se nalaze usta, a hrani se sitnim ribama i životinjama pri dnu. Eudontomzon danfordi. Danubian lamprey. Donauneunauge. Dunavska paklara. Na kraju predstavljanja paklara da se predstavi Dunavska paklara, za koju je zabeleženo da je prisutna u Dunavu i pritokama, a da se hrani sitnim organizmima pri rečnom dnu. Može da naraste do dužine od 20 cm i ima izduženo telo smeđe boje. Aspius aspiu. Fish. Rapfen. Aspi. Bucov. Riba bucov je poznata i pod nazivom bolen i jedna je od riba grabljivica iz familije šarana. Telo je izduženo sa tamno sivkastim leđima, a srebrnkastim bokovima i stomakom. U ranoj fazi života hrani se sitnim životinjicama, a kad malo poraste prelazi na ishranu sa sitnim ribama. Barbus barbus. Barbel. Barbe. El barbo común europeo. Mrena. Riba mrena je riba iz porodice šarana. Može doseći težinu od 5 kg, ima izduženo vretenasto telo, maslinasto zelene boje na leđima, dok su bokovi i stomak srebrnkasti. Posjeduje karakteristične brkove oko usta, uglavnom boravi u brzim i bistrim vodotocima, a hrani se insektima, rakovima i sitnim životinjama. Barbust slolepis. Balkan barbel. Balkanbarbe. Barbo del Egeo. Istočna mrenka. Istočna mrenka je riba iz porodice šarana, dostiže maksimalnu dužinu od 40 cm
sa maslinasto-zelenim leđima i srebrnkastim bokovima. Ova riba boravi u brzim rekama Balkanskog poluostrva i hrani se insektima, larvama i sitnim vrakovima. Znači nije prisutna direktno u reci Dunav, ali je zabeležena u određenim planinskim rekama i potocima. Barbus meridionalisu. Brook barbel. Hundsbarbe. Barbo de montaña. Potočna mrena. Riba potočna mrena se u nekim krajevima još naziva sapača. U Srbiji je veoma raširena u pritokama reke Dunav, gde može narasti do 35 cm. Hrani se uglavnom sitnim životinjicama, dok odrasle primjerci mogu pojesti i po koju ribicu. Gornji deo tela je smeđe zelenkaste boje, dok donja polovina je srebrnkasta. Po leđima i po bokovima može imati nepravilne smeđe šare. Brikca bjorkna. White bream. Küster. La brema blanca. Krupatica. Ova vrsta ribe ima bočno pljošteno telo koje je dosta visoko, slično deverikama. Boja na leđima je plavičasto-srebrna, dok su bokovi i stomak srebrnkasti. Krupatica je uglavnom raširena u nizijskim vodama koje su sporo tekuće i hrani se sitnim životinjama pri dnu. Može da naraste do dužine 40 cm i da bude težine do 1,5 kg. Hapelflund smolitri. White bighead. Silberkarpfen. Carpa plateada. Beli tolstolobik. Ova riblja vrsta je donesena iz Azije, može da naraste do dužine od 1 metra. Beli tolstolobik se odlikuje sa očima koje su nisko postavljene na glavi. Boja leđa je zelenkasta, dok su bokovi i stomak srebrnkasti. Hrani se planktonom koji filtrira iz vode. Leucaspius delineatus. Sun bleak. Modellchen. Pez de sol. Belica, belka. Mada se u nekim krajevima sva bela riba dužine 10 do 20 cm naziva belicom, zapravo je to naziv za samo jednu vrstu, koja može da naraste do 15 cm dužine i naseljava sporo tekuće vodotokove. Boja tela je srebrnkasta, a hrani se planktonom i vodenim insektima. Suarius cephalus. Common chub. Döbel. El bagre. Klen. Riba klen naseljava uglavnom brže vodotokove, pa je široko rasprostranjena u pritokama reke Dunav. Postoje određeni delovi vodotokova samog Dunava, gde se može naći ova riba da boravi. Riba klen ima zelenkasta leđa i srebrnkasto-žućkaste bokove i beo stomak. Hrani se larvama i vodenim insektima u prvoj fazi rasta, dok kasnije prelazi na sitnije ribice, a takođe u nekim prilikama se hrani biljnim plodovima. Leuciscus idus. Orf. Nerfling. El cacho. Jaz ili protfiš. Ova riba ima zelenkasto sivu boju leđa, dok su bokovi i stomak srebrnkasti. Manji primjerci se hrane mekušcima i sitnim životinjama. Kada malo naraste, počinje da jede i sitniju ribu. Jaz nastanjuje umirene vodotokove u nizijskim predelima, a na ovim prostorima se kapitalnim primjercima smatraju oni teži od 3 kg. Leuciscus leuciscus. Common dace. Hase. El leucisco. Klenić. Klenić ima relativno izduženo telo. Boja leđa je plavo-siva, dok su bokovi i stomak srebrne boje. Ovo je riba koja voli malo brže vodotokove, pa se uglavnom na teritoriji Srbije nalazi u pritokama reke Dunav.
Može da naraste do dužine od 38 cm i hrani se sitnim životinjama i insektima. Chalcalburnus chalcoides. Danube bleak. Seelaube. Plisa del Danubio. Pegunica. Ovo je malo ređa riba u našim vodama, a zadržava se uglavnom u sporijim delovima vodotokova. Može da naraste do nekih 4 cm, boja leđa je tamnije plava, dok su bokovi i stomak srebrnkasti. Telo joj je delimično izduženo, pa ga na terenu povremeno sportski ribolovci pomešaju sa bucom. Hrani se sitnim životinjicama. Carassius gibelio. Prussian carp. Giebel. La carpa prusiana. Srebrni karaš ili babuška. Ova riblja vrsta je poreklom iz Azije, a kod nas se proširila u nekoliko zadnjih decenija. Telo je bočno spljošteno i relativno visoko. Postoje određene varijacije u boji tela, koje može biti zelenkasto ili srebrnkasto, sa tim da su i leđa uvijek tamnija. Dok su manje veličine mogu da podsjete na šarane, ali se od njih lako mogu razlikovati jer one nemaju brkove uz usta. Što se tiče ishrane, babuška je svaštojeda. Carassius. Crucian carp. Karausche. El carpín. Zlatni karaš, karas, blat karas. Ova riba ima žuto smeđe leđa i bokove, dok je stomak svetlije žut. Mada postoje određene razlike u nijansama obojenosti od zavisnosti gdje žive, zlatni karas se uglavnom zadržava u stojaćim vodama, dok se povremeno može naći i u sporo tekućim vodama. Hrani se sitnim životinjama i vodenim biljem. Ondostomanasus. Common nace. Nase. El naso. Skobalj ili podust. Riba skobalj na ovim prostorima ima priličan broj različitih naziva, od kojih su neki podust ili jatnik. Boja tela je slična kao i većini belih riba. Leđa su tamnije zelenkasta, dok su bokovi i stomak srebrnkasti. Jedna od opcija za njegovo raspoznavanje jeste to što mu je leđno peraje sivo, dok su ostala peraja u nekom crvenkastom bojom. Što se tiče ishrane, spada u svaštojede. Hrani se i beskičmenjacima, ali i vodenim biljem. Može da naraste u dužinu do 45 cm. Tenopharngodonidella. White grass carp. Weißer Amur. La carpa herbívora. Beli amur. Ova riblja vrsta je poreklom iz Azije, a na osnovu toga što se hrani vodenim biljem i što može doseći solidnu veličinu, raširen je širom Europe. Riba beli amur naseljava sporije vodotokove, kako one sporo tekuće, tako i stajaće vode. Leđa su mu smeđe zelenkaste boje, bokovi su zlatno zeleni, dok je stomak beo. Može da naraste u dužinu preko 1 metra i da bude težine oko 30 kg. Leuciscus saufaia. Blagen. Strömer. Cacho. Svetlica ili šulka. Ova riblja vrsta ima vretenasto telo sa srebrnkastim bokovima i tamnim leđima, a duž boka se proteže tamnija šara sa ljubičastim prelivom boja. Živi u bistrim, tekućim vodama i hrani se insektima, larvama i sitnim vodenim organizmima, a može da naraste do 22 cm. Bacillon picetum. Albanian roach. Albanische Plötze. Carpa de ori. Šaradan. Ova riba ima plavo sivkasta leđa, srebrnkaste bokove i beo stomak. Riba šaradan ne naseljava Dunav ni njegove pritoke, ali živi u vodama u Srbiji, pa je iz tog razloga spominjen. Živi u Ohridskom i Skadarskom jezeru te u njegovim pritokama. Može da naraste do 15 cm dužine
i hrani se sitnim životinjicama. Pachyllon macedonicus. Macedonian roach. Crespaplitze. Ova riba je toliko retka da joj nisam uspio naći ni jedno narodno ime. To je jedna od vrsta koja također ne živi u Dunavskom slivu, ali je njeno stanište zabeleženo u Srbiji, a to je reka Pčinja. Kako nije pretjerano raširena, podaci od njoj su oskudni. Može da naraste do 18 cm dužine, a hrani se sitnim životinjama. Pelecus sultratus. Zeege. Zeige. Ciege. Sabljarka. Poznata je kao sabljarka ili kosa. Ima izduženo bočno spljošteno telo sa srebrnkastom bojom i dugačkim perajem koje podsjeća na sablju. Otud i njen naziv. Ova riba može da naraste do dužine od 50 cm i težine oko 1 kg. Boravi u malo bržim tekućim delovima vodotokova, a hrani se insektima, planktonom i sitnom ribom. Poinus poinus. European minnow. Elritze. Foxino. Pjor ili gagica. Obično naraste do dužine od 10 cm dužine i ima karakteristično obojeno telo sa zelenkasto-srebrnkastim bokovima i tamnijim leđima. Živi u čistim, brzim potocima i rekama, hraneći se insektima, larvama i sitnim vodenim organizmima. Može da naraste do dužine od 14 cm. Pseudorazbora parva. Stone Morocco. Blaubandberbling. Amurski čaboček bez ribica. Mala slatkovodna riba poreklom iz Azije, amurski čaboček je unet u mnoge delove Europe i smatra se invazivnom vrstom. Naraste do maksimalno 10 cm dužine, ima srebrnkasto telo i karakterističnu tamnu liniju koja se proteže duž bokova. Hrani se sitnim beskičmenjacima i algama, boravi u vodama sa sporijim tokom ili stajačicama kao što su bare ili jezera. Prinus carpio. Carp. Karpfen. La carpa común. Šaran. Ovo je riba danas široko rasprostranjena po cijelom svijetu. Šaran ima robustno telo pokriveno velikim ljuskama i karakteristične brkove sa strane usta. Mužjaci mogu doseći dužinu od preko 1 metra i težinu veću od 30 kg. Hrani se raznolikom hranom, uključujući insekte, biljne materije i sitnije vodene organizme. Postoje 4 varijeteta divljeg šarana i veliki broj komercijalnih varijeteta, uključujući one bez kriljušti koji se povremeno također mogu naći u Dunavu. Gobio albipinetus. White-finned gudgeon. Weißflossengründling. Govedarka. Ima izduženo telo sa srebrnkastom bojom, sa tamnijim šarama po bokovima i bijela peraja, po čemu je dobila latinsko ime. Boravi u bistrim tekućim vodama, hrani se sitnim beskičmenjacima i organskim materijama sa dna. Može narasti do 12 cm dužine. Gasterosteus aculeatus. Three-spined stickleback. Stichling. El espinoso. Trobodlja, koljuška, gregorac. Karakteristično je po 3 oštre bodlje na leđima, po kojima je dobila ime. Njeno telo je izduženo i obično srebrnkaste boje. Hrani se insektima, larvama i sitnim vodenim organizmima. Zanimljivo je da mužjaci rade gnezda od biljaka za polaganje jaja i brinu se o mladima nakon što se izlegu. Odrasle primjerci ove ribe mogu doseći dužinu od 8 cm. Riba gregorac kod nas je zabeležena u okolini Pančeva i u Đerdapskoj klisuri.
Pumgitius platcaster. Three-spined stickleback. Südliche neunstachlige Stichling. Ukrajinska koljuška. Ovo je jedna malo poznata vrsta ribe, nađena je samo u okolini Đerdapske klisure. Najčešće je srebrenkaste boje i doseže dužinu od 5, 6 do 8 cm, nalazi se u mirnim vodama sa bogatom vegetacijom, gde se hrani sitnim beskičmenjacima i larvama insekata. Lota lota. Burbot. Südliche neunstachlige Stichling. La lota. Manić ili manjol. Ovo je jedina slatkovodna riba iz porodice bakalara u Dunavu na njegovom delu toka kroz Srbiju. Spada među tajanstvenije ribe za ribolovce, a može da se ulovi uglavnom tokom zime u noćnom periodu. Boja tela je maslinasto-zelena ili brown boje sa tamnijim mrljama, a ispod usta na donjem delu glave se nalazi jedan brk. Hrani se beskičmenjacima i ribom. Prosečno se love komadi dužine do 50 cm i težine oko 1,5 kg, mada ima i većih primjeraka. Ameiurus melas. Brown bullhead. Katzenwäse. Pez gato americano. Terpan, američki somić. Terpan je invazivna riba poreklom iz Severne Amerike. U Europu se proširio u različite reke i jezera gde formira guste populacije. Ova riba ima negativan utjecaj na lokalne ekosisteme jer ugrožava autohtone vrste riba za hranu i stanište. Obično se nalazi u mirnim vodama sa mekanim dnom gde se hrani insektima, malim ribama i organskim materijama. Telo je smeđe boje, različitih nijansi, dok je stomak svetlije boje. Kapitalni primjerci kod nas mogu biti duži više od 30 cm. Icetalurus melas. Brown catfish. Schwarze Zwergwels. Bagre americano. Tamni terpan. Prema uredbi o lovostaju navodi se da postoje dve vrste američkog somića u vodama na teritoriji Srbije. Stvar je samo da su toliko slični i po izgledu i ponašanju da ih ljudi ne razlikuju. I isto ih sve nazivaju terpanima ili patuljastim američkim somićima. A možete i sami u komentarima ispod da napišete neki od naziva za ovu vrstu ribe koja se koristi u vašem kraju. Silurus glenas. Wells. Wels. El siluro europeo. Som. Ovo je jedna od najvećih slatkovodnih riba u Europi. Može doseći dužinu od 2,5 metra i težinu preko 100 kg. Ima duguljasto telo, široku glavu i karakteristične brkove, koji mu pomažu u traženju hrane. Som živi u mirnim vodama, reka ili jezera, često skrivajući se u mulju ili među vegetacijom. Hrani se ribama, rakovima ili drugim vodenim organizmima. Zbog svoje veličine i snage, som je veoma cenjen među sportskim ribolovcima. Sad ću opet napraviti jedan manji prekid i pozvati vas opet da se pretplatite na ovaj naš kanal i da napišete neki komentar ispod videa. Singal cingal. Single. Zinge. Veliki vretenar. Ova riba ima izduženo telo, koje je žuto smeđe boje sa šarama nepravilnog oblika po bokovima. Hrani se sitnim životinjama pri dnu, a može da naraste do dužine od 4-5 cm. Uglavnom živi u tekućim vodama, gde može da boravi na većoj dubini. Postoji vrsta latinskog naziva Zingel balkanicus, koja nastanjuje Vardarski sliv, a negde se to ime povezuje sa velikim vretenarom,
što nije tačno. To su različite vrste. Single stribr. Streber. Streber. Mali vretenar. Ova vrsta ima vitku, izduženo telo sa karakterističnim uzdužnim prugama. Obično naraste do 20 cm dužine i živi u brzim, čistim rekama sa kamenitim ili šljunkovitim dnom. Hrani se sitnim beskičmenjacima, larvama insekata i ribljom ikrom. Nemacheilus angorae. Angora loach. Vijun angora. Ova riba se spominje na jednom plakatu gdje su prikazane sve ribe Srbije i opisane u jednoj knjizi o ribljim vrstama Srbije. Ali na nekim drugim mjestima se i ne spominje. Ja sam se ipak odlučio da je ovdje spomenem. Telo može biti dužine do 9 cm, boravi pri dnu gdje se ih hrani, boja tela je smeđa sa tamnijim šarama i ima brkove u blizini usta. Barbatula barbatula. Stone loach. Schmerle. El sarbo. Brkica. Ova riba ima izduženo telo i prekrivena je sitnim ljuskama, krljuštima, dok je boja tela smeđa sa tamnijim brljama, što joj pomaže u kamuflaži. Brkica naraste do 10 cm dužine i boravi u brzim, čistim vodama sa kamenitim ili šljunkovitim dnom. Hrani se sitnim beskičmenjacima i algama. Riba brkica je uglavnom aktivna tokom noći. Sabaneia aurata. Golden loach. Balkan Goldsteinbeißer. Zlatni vijun. Ova riba je poznata i pod nazivom balkanski vijun. Ona ima izduženo telo sa zlatno smeđim nijansama i tamnim prugama, koje se protežu duž bokova. Može narasti do 14 cm dužine i boravi u čistim, brzim vodama sa kamenitim ili šljunkovitim dnom. Hrani se sitnim beskičmenjacima i organskim materijama. Nioburnus fossilisu. Weather loach. Schlammpeitzger. Čikov. Čikov je riba koja ima izduženo telo sa smeđim i tamnijim brljama koje omogućavaju dobru kamuflažu pri boravku blizu dna. Ima brkove i uz gornju i donju usnu. Može narasti do 35 cm dužine. Živi u mirnijim vodama bogatim vegetacijom. Hrani se sitnim životinjama i organskim materijalima sa dna. Cobitistinea. Spined loach. Steinbeißer. La lisa. Vijun. Ova vrsta ima izduženo telo sa karakterističnim uzdužnim prugama i mrljama. U blizini usta ima brkove koji pomažu da ova riba pronađe hranu. Naraste do 14 cm dužine i uglavnom boravi u mirnim vodama, koje imaju kamenito ili dno pokriveno šljunkom. Često sakrivena ako ima vegetacije među njom. Hrani se sitnim insektima, aktivna je uglavnom tokom noći. Stizostedion lucioperca. Sander. Zander. La lucioperca. Smuđ. Smuđ je prepoznatljiv po svom uzdužnom telu, šiljastoj glavi i dugačkom dorzalnom peraju, sa bodljama i vertikalnim šarama duž bokova. Ova riba može narasti do 1 metar dužine i težiti do 15 kg. To su kapitalni primjerci. Hrani se ribama i drugim vodenim organizmima. Sander volgensis. Volga pike perch. Volgatsander. Smuđ kamenjar. Boja tela ove ribe je sivo-zelenkasta sa tamnijim vertikalnim prugama. Na leđima je tamnija, stomak je svetlije boje. Smuđ kamenjar može narasti do dužine od 50 cm i da bude težine oko 1,5 kg.
Ova vrsta se u Dunavu i njegovim pritokama najčešće može naći u brže tekućim vodama ili na pozicijama gdje je brži vodotok, koji su malo brži i koji imaju kamenito ili šljunkovito dno. U prvom periodu razvoja se hrane sitnim životinjicama u blizini rečnog dna, kad malo narastu počinju da love sitnije ribe. Perca fluviatilisu. Eurasian perch. Barsch. La perca. Bandar ili gregač. Bandar je riba koja ima maslinasto zeleno telo sa tamnim poprečnim prugama i crvenkastim perajima. Može kapitalno da naraste do 35 cm dužine i može težiti do 1 kg. Uglavnom naseljava stajaće ili sporo tekuće vode koje imaju bujniju vegetaciju. Hrani se ribama i sitnim životinjama. Dok su bandari manji, oni su u većim jatima. Međutim, kako rastu, taj jati se smanjuju, dok najkrupniji primjerci često žive usamljeno. Gnocephalus schreicer. Striped ruff. Schwätzer. Šrac, balovac prugasti. Nakon što je predstavljeno nekoliko ribljih vrsta koje ribolovci pogrešno nazivaju balavcima, sad je došao red na jednog od njih, pa da ga predstavim, a to je prugasti balavac, koga ponegdje još nazivaju šrac. Boja tela mu je zelenkasto smeđa i može se naći u većem broju raznih nijansi, a duž tela se nalaze i 3 tamnije pruge. Može da naraste do 25 cm dužine, ali se uglavnom sreću manji primjerci. Prugasti balavac živi pri dnu gdje se hrani sitnim životinjama. Gnocephalus cernus. Ruff. Kaulbarsch. La cerina. Balavac. Sada je došao i na red da predstavim i balavca, ali originala. Telo ima karakteristično zbijeno sa bodljikavim perajima i smeđe i zelenkaste pruge koje pomažu tokom kamuflaže. Naraste do 20 cm dužine, ali su najčešći primjerci manji. Hrani se insektima i manjim ribama. Ovo je izuzetno otporna vrsta ribe, što je uticalo da se raširi i opstane na širokoj teritoriji Dunavskog sliva. Gnocephalus balloni. Ballon's ruff. Ballon Kaulbarsch. Balonov balavac. Mada je naziv ove ribe balonov balavac, što vodi poreklo od njegovog latinskog naziva, on je među najvećim brojem ribolovaca poznat pod jednostavnim nazivom balavac. Uglavnom živi na muljevitom ili peskovitom dnu, hrani se sitnim životinjama, boja tela mu je žućkasta smeđa sa tamnijim poprečnim prugama i može da naraste do dužine od 15 cm. Cobitis elongata. Balkan loach. Balkangrundling. Vijunica. Vijunica ima izduženo telo sa sitnim ljuskama i karakterističnim uzdužnim prugama. Ponegdje se naziva još i velika nežnica. Naraste do 15 cm dužine i boravi u čistim brzim rekama i potocima sa kamenitim ili šljunkovitim dnom. Hrani se sitnim životinjicama sa dna. Vimba vimba. Vimba. Brustnase. La bimba. Nosara ili plavonos ili šljivonos. Ova riba ima izduženo telo, srebrnkaste boje sa tamnijim leđima i svjetlijim trbuhom. Naraste do 50 cm dužine i može težiti do 1,2 kg. Boravi u rekama i jezerima, najčešće u brzim i bistrijim vodama koje imaju šljunkovito ili pjeskovito dno. Hrani se raznovrsnim vodenim organizmima, krećući se u jatima pri dnu. Tinca tinca. Tench. Schlei. La tenca. Linjak. Linjak je riba koja ima maslinasto zeleno telo
prekriveno sitnim i čvrstim krljuštima i zaobljenim perajima. Može da naraste do 60 cm dužine i težiti može do 4 kg. Riba linjak je najčešće u stajaćim ili sporo tekućim vodama, bogatim vegetacijom, kao što su bare, jezera i mirni tokovi reke Dunav. Hrani se sitnim životinjicama i biljem. Snatusa baster. Short-nosed pipefish. Europäische Kurznasenseenade. El pez pipa de rayas negras. I sad kao posljednja riba ide jedna malo čudnija. Kratkokljuno šilo. Ova riba ima dugo, tanko tijelo koje podsjeća na iglu, sa karakterističnom izduženom njuškom. Naraste maksimalno do 20 cm dužine, mada se uglavnom mogu pronaći sitniji primjerci. A najčešće se može naći u vegetacijom bogatim obalnim područjima, koja imaju sporiji tok. Hrane se sitnim planktonskim organizmima, nazivaju je još i crnomorsko šilo, a kod nas je zabeležena na reci Dunav u Đerdapskoj klisuri. Ovim polako privodim kraju ovaj prilog i pozdravljam vas do sljedećeg videa.